Luk bung 10 cang 27 kan zoh asile kan Bawipa Jesuh Khrih in, Bawipa na Pathian cu na thinlung hmuahhmuah, na nunnak hmuahhmuah, na cahnak hmuahhmuah le na ruahnak hmuahhmuah thawn na duhdawt pei, tiah a ti. Pathian fale hrangah, Pathian hnaṭuantu hrangah, Pathian rawngbawltu hrangah thil dang hmuahhmuah hnakin nunnak zate Pathian duhdawt hi a thupi bik. Na biakmi Pathian nung kha na nunnak zate thawn duhdawt aw. Ziangahtile amah na duhdawt lo asile ziangtin a hrangah na nung thei ding? Amah na duhdawt lo asile ziangtin a ram hrangah na pe siang ding? Amah na duhdawt lo asile ziangtin a hrangah na tuar huam ding? Amah na duhdawt lo asile ziangtin a dung na thlun thei ding? Amah na duhdawt lo asile ziangtin a thupek na nunpi thei ding? Amah duhdawtnak tel lo, a hmin men le Khristian sinak men in Khrih ih dungthlun hi thil harsa le thil theih lo tluk a si. Cuti vek ih a thluntu hrangah Pathian lam hoi ih hnaṭuan le cangvaihnak hi phurritpi ah an ruat. Asinain amah a duhdawttu le a so le amah na duhdawt taktak a si ahhin cun a hrang ih tuar khal a nuam. A hrang ih pek awk cu na nun diremnak a si ding. A hrang ih nun cu nun hnangamnak le lungawinak a si. A hrang ih ṭah khal di a riam. A thupek thlun cu thil harsa a si nawn lo. A dungthlun cu ziang hmuahhmuah hnak ih duh bikmi ah a cang ih a hrang ih caan hman amah thangṭhat le sunloih cu nun taktak ih amah duhdawttu hrangah cun an duh bikmi ah a cang a si. Curuangah zumtu in kan zummi Pathian hi kan duhdawt taktak a ṭul. Ziangtluk ih thuk le sang in ha Pathian na duhdawt? Pathian duhdawtnak zunah uai thuk deuhdeuh awla cutiin Bawipa ih ṭhatnak, Bawipa ih siherhnak le Bawipa ih maksak zia nasa sinsin in na cen ding a si. Na nunnak zate in Pathian duhdawt aw.